Are you ready? I'm ready! Yan. Per The color challenge! So, game. Ikaw na, Bunso. Ay! Achikachi. Balik. Balik. Ikaw, Jansin. Brown. Ay, wala. Tama. Black. Blue. Ay, wala. Ako. Right, okay. Next pa sa dito. White. White. Ikaw, King. Ito para mali. Uy! Hindi. Ay, ako muna. Balik mo na yun. Blue, maghanap ka. Ano mo silipin, ay? Hindi, tandaan mo sin kung nasaan yung ano para manalo ka. Yan. Ito. Kunti. Ay, galing! Oh, sige, tuloy pa. Ito. Orange. Orange. Saan yung orange? Ah, wala. Halo. Tayo. Pink. Pink. Yan ba? Uy, Brown. brown. Ang galing ni Mama. Green. Ay! Oy. Ako. Green. Green? Green. Kalimutan ko. Ito ba yun? Sige na, bilis! Nakalimutan ko. Green. Tandaan mo dong. Mali. Nakalimutan din. Nakalimutan din. Wow! Galing dyan sina. Uy. Ikaw na. Blue. Yellow. Ako. Tandaan mo na. Green. Ayan na guys, yan, na-pair na natin yung kulay. Ang hirap din guys, talagang mag-ano ka. Enjoy. Bakit ka na lang next time ha? Wow, enjoy. Thank you for watching. Bye-bye!